Үлэ күүһэ хаһыат от ыйын 31 күнүн 1991 сылга тахсыбыт ыҥырыылаах звеноҕа ыстатыйата. Ааспыт нэдиэлэҕэ биһиги партия оройуоннааҕы комитетын бастакы секретара Николай Петрович Алексеевы кытта Кировскай отделениетыгар Василий Денисович Оленов салайар толору механизациялаах звенотугар сырыттыбыт. Эбиэт саҕана отууларыгар тиийиибитигэр Василий Денисович уолаттарын кытта техникаларын көрө-истэ, өрөмүөннүү сылдьаллара. Биһигини кытта дорооболоһон, «Хайа, туох сонун, үлэ-хамнас хайдаҕый? Айан дьоно эһиги кэпсээҥҥит» диэн сэһэргэһии буолла. Бэҕэһээ ардах түһэн, бүгүн мунньуу киэһэлик буолууһук. Охсооччубут сүүстэн тахса гектар сири охсон таалаҕа киирдэ, диэн звеньевой кэпсэтиини саҕалаата. Быйыл бу звеноҕа түсчүтүнэн Василий Иванович Дьячковскай, Сахаян Петрович Чумакин, мунньааччыннан Герасим Васильевич Оленов, охсооччуннан Конон Михайлович Александров иккис, үһүс сылларын үлэлииллэр эбит. Оттон Степан Степанович Кудаисов биригээдэ саҥа чилиэнэ. Отчуттар ходуһаларыгар от ыйын аҕыс дьыһылатыгар кэлбиттэр, кинилэр окко киириигэ хойутаатыбыт уонна кэнники кыра ардахтар мэһэйдээтилэр, бу кэлэр декадаларга хаалыыбытын ситиһэр санаалаахпыт диэн этэллэр. Билигин кытыы мөлтөх соҕус үүнүүлээх өттүгэр сылдьабыт, үүнүүлээх сирбитигэр кэнники киириэхпит. Ас-үөл өттүнэн хааччыллыы Үлэ төлөбүрүн, арассыаҥка боппуруостарыгар тугу да этэрбит суох. Төһө кыалларынан хааччыллынныбыт, бырыһыаммыт эмиэ үрдүк. Быйыл от үүнүүтэ хаһааҥҥытааҕар да үчүгэй. Онон былааммытын толорор инибит диэн Василий Денисович бэрт холкутук кэпсиир. Звено үлэтигэр биир кэрэхсэбиллээҕинэн сири оҥоруутунан дьарыктанан уһун сыллаах оту үүннэрии буолбут. Отчуттар төһө кыалларынан сезоннааҕы сорудахтарын эрдэ толорон баран сирдэрин бэйэлэрин күүстэринэн хорутан, хаттаан оҥостон, от сиэмэтэ ыһан былааннаахтык ылсыспыттар. Ол курдук кэнники 70 гектар сиргэ от сиэмэтин ыспыттар, быйыл эмиэ 70 гектары туһаҕа таһаарар санаалаахтар. Ыһар сиэмэлэрбититтэн биһиги усулуобуйабытыгар ордук үчүгэйдик пырей үүнэр. Оттон аҕыйах гектарга костер диэн суорду ыспыппыт сиигин суохтуур быһыылаах, онон соччо үөтэлээбэт диэн звеньевой этэр. Отчуттар ыарахан үлэ кэнниттэн сынньанар усулуобуйаларын тэрийии эмиэ баар, саамай тутаах боппуруоһунан буолар. Ол иһин баазаларын тупсарынан билигин баар миэстэлэриттэн икки аҥаар көстөөх былырыын от ыспыт сирдэригэр саҥа дьиэ туттуохтаахтар. Иллэҥ кэмнэригэр уолаттар хаһыаттартан дойдуга буола турар событиелары, республика сонуннарын ааҕаллар, радионан истэллэр, эһиилгиттэн телевизор көрөр санаалаахтар. Ити курдук үлэ-хамнас туһунан сэһэргэһии кэнниттэн Николай Петрович оройуоҥҥа оттооһун хаамыытын, атын совхозтар звенолара хайдах үлэлээн иһэллэрин билиһиннэрдэ. Кини оройуоҥҥа быйылгы үрдүк от үүммүт дьылыгар оттооһун тэтимэ олус бытаанын, үлэ тэрээһинигэр элбэх итэҕэстэр баалларын ыйда. Тиэхиньикэни эрдэттэн бэлэмнээһин мөлтөҕүн, саппаас чаас көстүүтүгэр балаһыанньа ыараабытын кэпсээтэ. Былырыын оройуон таһыттан 1300 туонна оту олус ыарахан сыанаҕа атыыласпыппыт. Быйыл итиччэ оту бэйэбит атыылаан, ол иэспитин ситиһэр соруктаахпыт. Соторутааҕыта биһиэхэ Амма оройуонуттан сир көрдөһө кэлэ сырыттылар. Биһиги кинилэргэ үс сүүстэн 300 туонна оту атыылыырга кэпсэттибит. Бу күннэргэ эмиэ сир көрө мэҥэлэр кэлэн бардылар. Кинилэр 500 туонна от кэлэр сирин көрдүүллэр. Сотору кэминэн Сиинэ, Дьүктүөнэ совхозтарга үлэлэрин саҕалыахтара, диэн Николай Петрович. Салгыы үлэ технологиятын боппуруоһугар сүрүн болҕомтотун туһаайда. Онно Василий Денисович бэйэтин санаатын бу курдук эттэ. Исаков агрегатыгар подборщига оҥоһуллубат да буолан барда. Ити агрегакка от наһаа хаалар. Онон кэлэр сылларга атын технологияҕа көһүөхпүт. Техникабыт саҥа көрүҥнэринэн солбуллан иһиэ буоллаҕа дии. Бу боппуруоска атын оройуоннар хайдах үлэлэһэллэрин көрөн-истэн кэлиэххэ баар этэ. Ити кэнниттэн Николай Петрович СССР премьер-министра Павловы кытта көрсүһүүгэ сылдьыбытын, Россия президенэ Борис Николаевич Ельцин таһаарбыт саҥа дьаһалларын, ыйаахтарын туһунан кэпсээбитин үлэһиттэр сэргээн иһиттилэр, боппуруостары биэрдилэр. Дьэ ити курдук ирэ-хоро кэпсэтэн баран, оттуур сирдэрин көрдүбүт. Били бэйэлэрэ ыарҕаны солоон оҥорон ыспыт отторун илэ харахпытынан көрөн Дьэ, сөхтүбүт. Кырдьык даҕаны элбэх сыллаах от эрэйдэрин таах хаалларбатах, ходуһалара былааннаах сорудахтарын толорор үүнүүлээх. Быйылгы оппут 1998 сыллааҕы үүнүүттэн итэҕэһэ суох. Онон ааҕан-суоттаан баран оройуон бары толору механизациялаах звеноларыгар таһаарбыт ыҥырыыбытын толорорго эрэллээхпит, диир Василий Денисович. Оттон звено 1998 сыл түмүгүнэн сезон устата барыта 836 туонна оту бэлэмнээн, былаанын 128,6% толорбута. Биир усулуобунай киһитигэр 139,3 туонна от соҕотуопкаламмыта. Онон оройуоҥҥа толору механизациялаах звенолар куоталаһыыларыгар бастакы миэстэни ылан үрдүк көрдөрүүнү ситиспиттээх. Быйыл кинилэр оттооһун сезонугар 560 туонна бастыҥ хаачыстыбалаах оту бэлэмнээн атырдьах ыйын 31 күнүгэр туттарарга ыҥырыы таһааран күүстээх үлэ күрэҕэр сылдьаллар.